राम व रावण के बीच रणभूमि में हुए संवाद को लेकर प्रस्तुत हूँ। श्री राम कहते हैं रावण से, तू देख मुझ में तू अपना नाश देख, तू देख मुझ में तू अपने आखिरी श्वास देख, तू देख मुझ में तू पूरा ब्रह्मांड देख, तू देख मुझ में तू अपना विनाश देख। मैं ही करता मैं ही धरता, मैं ही तो सबके दुख हरता, हे मूर्ख मुझसे तू क्यों है लड़ता, मैं ही तो विनाश सबका करता। मैं ही विष्णु मैं ही जिष्णु मैं ही राम मैं ही तो अणु परमाणु हूँ, किस किस को चुनौती देगा, मैं ही तो शर अशर में करता वास हूँ। अब तू देख अपना ये हाथ देख, जब लगे बाढ़ तो उड़ते अपने प्राण देख, तू देख ये भविष्य काल देख, इस काल रूपी यमराज को ले जाते अपने प्राण देख। तू देख ये जलती आग देख, उससे निकलती राख देख, तू देख ये रक्त का श्रृंगार देख, उसमें अतल पाताल देख, तू देख ये रक्तपात देख, उससे निकलती ताल देख, तू देख ये अखंड आसमान देख, उसको खंड खंड करते ये बाण देख। रावण अपमान ना सह सका, राम की बात को ना समझ सका, रावण अपमान ना सह सका, राम की बात को ना समझ सका। रावण ने फिर हुंकार किया, अपने मुख से फिर वार किया, लड़ने मुझसे तू आता है, वानर सेना क्या लाता है, जो स्त्री को बचा ना पाता है वो मुझे मारने आता है। लड़ने मुझसे तू आता है, वानर सेना क्या लाता है, जो स्त्री को बचा ना पाता है वो मुझे मारने आता है। लंका मेरा वास है, रणभूमि मेरा रास है, मुझसे ही होता यास है, तीनों लोकों में मेरा त्रास है। हे राम अब तू देख अपना ये हाल देख, मुझ में तू अपना काल देख, तू मेघनाद का ये बाण दे, लक्ष्मण के उड़ते प्राण दे। लड़ने मुझसे तू आता है, विभीषण को साथ लाता है, जो घर से निकाला जाता है वो अपनी स्त्री छुड़ाने आता है। तू देख मेरा रूप प्रचंड देख, रणभूमि का ये खंड देख, तू देख मेरा रूप ये प्रचंड देख, रणभूमि का ये खंड देख, खूनों से लिखा ये छंद देख, सत्युग का तू ये अंत देख, सत्युग का तू ये अंत देख। धन्यवाद। 8B, we are here to perform an activity of science in the occasion of Rashtriya Avishkar Saptah, which will go on 23 to 29 January. As you can see, there is the candle. Our activity is mainly that air is necessary for combustion. The first step is to ignite or burn the candle. As you can see, the flame of the candle burns freely in the open atmosphere. Now, the step 2 is to cover the candle with a beaker which cut the supply of oxygen in. As you can see, the flame is fluctuating, and without the proper supply of oxygen, the flame is gradually goes down. The conclusion of this activity, air is necessary for combustion. Without the proper supply of oxygen, combustion can't be happen. Thank you. The students of class 9B are here to share with you all a fascinating science experiment which will make science come alive right before your eyes. Let us dive into it. For this experiment, we have taken 2 beakers and we have taken a lemon and a spatula as well as a common salt that we use in our daily life. So first we will take a beaker 1 in which we have filled water and we will put lemon into this. The observation goes like, when we pour lemon into the water, the
lemon sinks into the water. This is because the density of lemon is greater than the density of water. That is why it sinks in the water. Now it's turn for beaker 2. We will take the same lemon. In beaker 2, we will pour some common salt and stir with the help of Neptula. Now, the common salt is completely mixed in water, and now it's turned to pour our lemon into the water in which we have mixed the salt. From here, the observation goes like the lemon rises up, is that the lemon floats in the water. From here, the question arises that why the lemon float in the water, in which we have mixed the salt. Anyone? This is because when we have added salt in the water, the density of water became more than the density of lemon. That is why the lemon floats in the water. Now it's turn for questions. My first question is for all the classes, that what do you mean by density? Anyone? What do you mean by density? Density is the mass per unit volume, or you can say the mass contained in 1 square of 1 meter cube is called density. My second question, what is the unit of density? No, your answer is wrong. It's kilogram meter by meter per cube. Thank you. That's all for today's experiment from our side. Thank you and have a fabulous day. Class 8B, we are here to perform an activity of science in the occasion of Rashtriya Avishkar Saptah, which will go on 23 to 29 January. As you can see, there is the candle. Our activity is mainly that air is necessary for combustion. The first step is to ignite or burn the candle. As you can see, the flame of the candle burns freely in the open atmosphere. Now, the step 2 is to cover the candle with a beaker which cut the supply of oxygen in. As you can see, the flame is fluctuating, and without the proper supply of oxygen, the flame is gradually goes down. The conclusion of this activity, air is necessary for combustion. Without the proper supply of oxygen, combustion can't be happen. Thank you. Thank you.